Ассаламу алейкум, Гумар Шлоул, Лармихас Мамад, Хомсархейши. Мы рады приветствовать вас сегодня, в этот благословенный вечер месяца Рамадан. По воле Всевышнего, благодаря региональному общественному фонду имени первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, Далгаза Молдовцин, 20 семей встретят главный священный праздник мусульман Ид-аль-Фитр в новых квартирах. Слово для приветствия сейчас передается мэру города Грозного Хасмагомеду Шахмамедовичу Кадырову. ومارنش مصر دا اوبل دو اكادل داعي بركتي ول وين تاتبعني تي شو بيرتوم شلرت كي چونت اسمه دله ال خام خلير وي خام و بوچك دابوزي تو حاجه تن ودي فوندي قال علي اموداج دا لازو اوبل دو تنصر خلو 20 كوارتيرا چو полный обстановка وش ميبلوش اذا هو بيش مرغبه تا حدقم دو شيخوسم يوچن خيديكا خوردو izondalj квартир снимать юх параллельно хайн лечениеш леберен лечениеш скочса кочул цундера шухус машдал беркати вела вой массери царах угарал фонд кюгол гол эйман ажендел ресулала алхамдулилlah дал хастамбу вой босал колан иш дик бачах така дик цунана ушвен балан хундал ушчун овша хажа акбалници вовезак балници вовет хусамиочун хусамио حقا مجدك حجر يشرع الأبرشيني چه اتناغن يوشچگاه مجدك دو حجر يمسو آغوره گوش تسگوش دوكش دول ساغه بوك بوغ بو دال تيري قوبل ساغه دول وي باچي وي ميخ داول إدال دقوة ويل رمزان عجي إشت أيمان عجي إدال ساغه دول شو هسمش دال بركتي ويل تأك غوتسگوش شو إرسي داخل تونگشان دال مارشال دول دال دقوة دول شو دال ساغه يوقتسيروش شو داعي دال بركتي ويل. Документы на новые квартиры вручаются Абиеву Абти Супяновичу, Умаровой Рае Зияевне, Даймовой Зариме Ахмедовне, Салгириевой Фаризе Исаевне, Далберг Тилушу Усмашталте Аберг Тилмасера. بقبيش مرحبا تحت غندق عدوش أول خصوغة خلط هونر هر سبيشن يلوشي инвалид в жизни мы и не мечтали таган обращение يلط هونر пока мы не успели в больницу съездить дал сар юйлар везендел фонди вай أيماني نسيبنا رمزان حجن أقيس خينا هر صوغة تخون دين болч дал сар юйлар дерец хуйлар везендел просто мы не ожидали этого. Просто чувствуем, واحد بيتسويش كوارتير وقر. هو كوارتير سمعت شو دقة ميل تغنى وسميل بقى أخي خنخ بيش مرحبا تحت بقى سمو داخل بقى سهل بيت خير شيء أدمن سقتش غوديش اسم بتشع بقى هذا عاشور دال يلا ثم أيمن رمزان أحمدويتش ما ننسيه ده أوبل إنسان غيوشيو بيش مرحبا تاشش دق ملاك شنتير